Parlamentu Nasionál autoriza estadu de emerjénsia durante loron 30, hahú husi loron 28 fulan Marsu, no remata iha loron 26 fulan Abríl, tinan 2020. Parlamentu Nasionál fó autorizasaun ba governu atu suspende direitu balu ne'ebé hatuur iha Konstituisaun no atu foti medidas exesionais ne'ebé baibain la permite. Tanbasá atu luta hasoru kalamidade públika mundiál boboot, mak koronavírus ne'ebé ema mós hanaran COVID-19. Ba luta ne'e atu bele susesu, ita presiza muda komportamentu oioin no limita liberdade balu. Nune'e ita hotu hamutuk sei bele konsege manán hasoru inimigu ne'e, ne'ebé ita la konsege haree. Saida mak sei muda durante estadu de emerjénsia? Bandu ema rai-liur tama iha ita-nia nasaun, maibé mantein autorizasaun ba permanénsia nafatin husi ema rai-liur ne'ebé hela ona iha ita-nia rai-laran. Kontrolu sanitáriu obrigatóriu iha fronteira sira. Kuarentena obrigatória durante loron 14 ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé tama iha ita-nia nasaun. Kuarentena voluntária iha uma ba ema ne'ebé la bá servisu. Izolamentu obrigatóriu ba ema ne'ebé infetadu ho koronavírus. Ema ne'ebé sai balu ró tenke la'o ka sirkula mesak no hadook an metru 1 husi ema seluk. Bandu reuniaun ka manifestasaun sira ho ema liu na'in-lima. Bandu eventu relijiozu, sosiál, kulturál ka desportivu ne'ebé halibur ema. Bandu ema halibur liu na'in-10 dala ida iha funerál ka iha serimónia tradisionál. Suspende sirkulasaun transporte públiku koletivu pasajeirus nian, biskota, mikrolete no táksi sira, maibé kontinua nafatin transporte ba merkadorias no bens alimentares ka hahán importadu. Obrigatóriu uza máskara protesaun, fase liman bainhira atu tama, no mantein distánsia metru 1 entre ema sira iha loja laran, iha supermerkadu laran no iha merkadu sira. Vendedór ne'ebé la'o bá-mai fa'an sasán no sira-nia klientes obrigatóriu hadook an distánsia metru 1. Iha administrasaun públika, identifika pesoál ne'ebé presiza atu asegura funsionamentu mínimu no atu hala'o servisu ho natureza urjente. Obrigatóriu fase liman, mantein distánsia seguransa liuhusi hadook an metru 1 husi ema seluk-seluk, no sukat temperatura isin nian, hodi verifika se isin manas karik molok tama iha fatin servisus públikus nian. Promove servisu ensinu no aprendizajen husi dook liuhusi uza teknolojia foun. Taka eskola sira no suspende sistema aulas ne'ebé ho estudante sira-nia prezensa. La hapara servisu esensiál sira tuirmai ne'e: saúde no transporte urjente ba ema moras, seguransa no protesaun sivíl, bee no saneamentu, servisu prodús, transporta no fa'an eletrisidade, kontrolu ba tráfegu aéreu no marítimu, rekolla lixu, lisensa, autorizasaun no dokumentu sira, inklui vistu no autorizasaun rezidénsia no permanénsia ba ema rai-liur ne'ebé agora daudaun hela iha nasaun laran, kontinua válidu nafatin. Hamutuk ita sei manán hasoru koronavírus. Uniaun mak halakon inimigu. Hela iha uma, salva ita-boot nia vida, salva ita-boot nia nasaun. Viva Timor-Leste!